Tak bisa dipungkiri, wajah blasteran memiliki daya pikat tersendiri di dunia hiburan tanah air. Tak heran bila saat ini aktor dan artis didominasi oleh mereka yang memiliki wajah blasteran. Paras cantik yang dimiliki oleh beberapa selebriti tentu didapat berkat keturunan kedua orang tuanya yang memiliki kultur berbeda, seperti halnya sang ayah bule dan ibunda asli Indonesia. Wajah campuran bule inilah yang ternyata bisa mencuri perhatian. Meski tergolong jarang mengekspos kehidupan pribadi dan disibukkan dengan segudang aktivitas di dunia hiburan, nyatanya tak mengurangi kedekatan para artis cantik ini dengan keluarga, terutama sang ayah, meski tak pernah dipamerkan di hadapan media. Lantas siapa saja artis cantik berparas blasteran yang sangat dekat dengan sang ayah bulenya? Selebritas yang merangkumnya untuk pemirsa. Urutan pertama, Cassandra Lee. Terlahir dari pasangan Michael Robert Lee dan Mia Arigiani, Cassandra Lee memiliki paras cantik. Tentunya menjadi incaran produser. Bagaimana tidak, wajah bule wanita yang kerap disapa Cassie ini diturunkan sang ayah. Belia 20 tahun ini memiliki darah Inggris, Prancis, dan Irlandia dari sang ayah, dan Jawa dari sang ibu. Cassie menghabiskan masa kecilnya di Inggris, namun kini gadis bermata coklat itu memilih tinggal dan menetap di Indonesia. Menjadi anak bungsu dalam keluarga membuat mantan kekasih Randy Martin ini terbilang sangat dekat dengan sang ayah. Kedekatan keduanya terlihat dari Cassie yang kerap memilih menghabiskan waktu berdua dengan sang ayah tercinta di waktu senggangnya, seperti jalan-jalan berdua, menikmati udara pagi, atau hanya untuk sekedar berbagi cerita dan curhat berdua. Tak berbeda jauh dengan Cassie, Kimberly Rider juga sangat dekat dengan sang ayah. Artis cantik satu ini juga terlahir dari orang tua dengan kultur berbeda. Kimberly Rider lahir dari pasangan Nigel Rider dan Irvina. Paras cantik Kimberly berasal dari darah Inggris sang ayah, serta darah Minang dan Bugis sang ibu. Meskipun jarang tersorot media, namun wanita 26 tahun ini nyatanya sangat dekat dengan sang ayah. Tak hanya itu, istri Edward Akbar ini dikenal kerap bersikap romantis kepada sang ayah. Lahir dari pasangan beda kebangsaan membuat kakak Natasha Rider ini paham betul akan pola didikan yang berbeda antara ayah dan ibunya. Tak hanya Kim yang kerap memposting fotonya berdua dengan sang ayah, Nigel Rider yang juga memiliki akun Instagram sering memposting kebersamaan dengan sang anak. Secara konsisten, Nigel memposting Kim kecil hingga dewasa. Ungkapan "A dad is a daughter first love" rasanya memang pantas untuk Kimberly dan sang ayah. Adalah Cinta Laura yang juga terlahir dari pasangan beda kultur. Terlahir dari ayah berdarah Jerman, Michael Kiel, dan Herdiana yang asal Indonesia. Wanita 26 tahun ini memang memiliki bakat yang luar biasa. Tak hanya berkarir di Indonesia saja, namun ia juga melebarkan sayap ke kancah internasional. Meski jarang terekspos, tentu saja wanita kelahiran Jerman ini sangat dekat dengan sang ayah. Melalui akun Instagramnya, Cinta kerap membagikan beberapa momen kebersamaan dengan sang ayah. Nampak begitu hangat, Michael pun selalu mendukung karir dan pendidikan putrinya. Tak hanya itu, berlibur bersama pun kerap dilakukan mereka. Yasmin Wildblood juga salah satu artis cantik yang dekat dengan ayah bulenya. Paras bulenya diturunkan dari sang ayah yang berkebangsaan Inggris, Michael Brian Wildblood. Meski sudah berkeluarga, wanita 27 tahun ini masih dekat dan harmonis dengan kedua orang tuanya, terutama sang ayah. Terlihat dari postingan Instagramnya, Yasmin kompak mengenakan outfit yang sama, berenang dengan sang ayah, bermain di pantai, hingga berpose kocak. Yasmin dan keluarga pun kerap mengunjungi sang ayah. Rianti Cartwright, artis cantik blasteran Inggris satu ini pun nampak dekat dengan sang ayah yang bule. Sama dengan yang lain, wanita 36 tahun ini dibesarkan dari mamah dan papa yang sangat sayang dengannya.
di mana ayah tercintanya, Dahlan Cartwright, berkebangsaan Inggris, dan ibunda tercinta, Sri Sutrisnawati, yang berkebangsaan Indonesia berdarah Jawa. Istri Casanova Alfonso ini pun sempat memposting foto dengan ayahnya saat momen di mana Rianti melepas masa lajangnya. Salah satu artis muda yang sedang naik daun adalah Caitlin Halderman. Pertama kali mengawali karir tahun 2016, tak butuh waktu lama untuk gadis 19 tahun ini bisa sukses di dunia hiburan. Terlebih mewarisi paras bule dari sang ayah keturunan Belanda, membuat wajahnya yang cantik mudah diingat masyarakat. Termasuk sangat jarang mengunggah momen bersama sang ayah, namun wanita kelahiran 17 Juli 2000 ini sejak kecil sangat dekat dengan ayahnya. Tak heran beranjak dewasa, Caitlin kerap memperlakukan ayah tercintanya cukup romantis. Salah satunya terlihat ketika dirinya mengunggah fotonya semasa kecil bersama sang ayah dengan caption yang mengatakan dirinya merasa beruntung lantaran bisa memiliki ayah terbaik di dunia. Potret manis lainnya pun terlihat seperti dirinya yang tak ragu menuliskan kalimat cinta untuk sang ayah. Tatiana Safira dikenal sebagai artis berwajah blasteran. Paras bulenya dan aura khas yang dimiliki ini ia dapatkan dari sang ayah Joachim Hartmann yang berasal dari Jerman. Seperti selebriti sebelumnya, wanita 22 tahun ini juga terbilang jarang mengunggah foto bersama sang ayah. Namun di beberapa kesempatan, Tatiana terlihat kerap mudik ke kampung halaman Joachim di Jerman. Pemain film hit and run ini lebih nyaman menghabiskan liburan dengan keluarga ke luar negeri. Irish Bella merupakan anak sulung pria asal Belgia Johan de Bulle dari pernikahannya dengan perempuan Indonesia bernama Susanti Arifin. Meski kedua orang tuanya telah berpisah, namun hubungan ayah dan anak ini masih terjalin sangat baik dan begitu dekat. Dalam beberapa kesempatan, Johan kerap menyempatkan berkunjung ke Indonesia, begitu juga sebaliknya. Momen haru serta bahagia sempat diabadikan ketika Johan mengantarkan dan menemani putri tercintanya di hari pernikahan Irish dan Amar Zoni. Lantaran wanita kelahiran Cirebon itu sangat dekat dengan sang ayah, membuat Amar turut akrab dengan Johan. Meski jarang bertemu, mengingat perbedaan jarak, di mana ayah Irish kembali menetap ke negara asalnya. Artis selanjutnya yang sangat dekat dengan sang ayah adalah Pevita Pierce. Memiliki paras yang cantik, wajah blasteran ini terlahir dari sang ayah asal Wales, Inggris, Bramwell Pierce, dan ibunda Ernie Oliasari asal Banjarmasin. Meski kedua orang tuanya telah berpisah, namun tak bisa dipungkiri bila wanita 27 tahun ini tetap sangat dekat dengan sang ayah. Meski sudah dewasa dan terlihat mandiri, namun sikap manjanya kepada Bramwell kerap diperlihatkan Pevita. Berkunjung ke kampung halaman sang ayah pun seringkali dilakukan, dan begitu pula sebaliknya. Tentu saja hal ini dilakukan demi mengobati kerinduan keduanya. Dan di deretan terakhir, artis cantik yang dekat dengan ayah bulenya adalah Stephanie Putri. Nama dan wajah Stephanie tentu tak asing lantaran ia merupakan anak dari diva tanah air Titi DJ. Meski begitu, awalnya tak banyak yang mengetahui sosok ayah Stephanie yang merupakan pria asal Amerika Serikat, mengingat gadis 19 tahun ini jarang memamerkan kedekatannya. Meski begitu, tak bisa dipungkiri bila wanita kelahiran 20 Mei ini sangat dekat dengan sang ayah. Seperti di beberapa kesempatan, momen manis ayah dan anak itu sengaja diabadikan dan diunggah Stephanie di akun Instagram pribadinya. Salah satunya ketika sang ayah Andrew yang menemaninya saat wisuda.